Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nyene cyubahiro Varisito Ndayishimiye ahejeje kwakira intumwa idasanzwe y'umukuru w'igihugu ca Algeria. Iyo ntumwa nayo akaba ari umushikiranganji w'imigenderanire w'ico gihugu hamwe n'abanya Algeria basanzwe ba mu mahanga. Mu byo bashoboye kuganira, uyu umushikiranganji yashimye ubwa mbere na mbere ingene nyene icubahiro umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye yamuhaye akanya akamwakira, kandi yari asanzwe afise ibindi bikorwa vyinshi, na cane cane urubanza rudasanzwe rw'urwaruka rwaje ruva mu mihingo yose ya Afrika mu bijanye na wa mugambi wa Afrika w'urwaruka, amahoro n'umutekano. Yashimye cane cane kandi ivyo bashoboye kuganira mu bijanye n'imigenderanire, akaba yagarutse kuko Uburundi na Algeria boja hamwe kugira ngo imigenderanire bayiteze imbere. Uretse rero imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri, no mu migenderanire muri rusangi bagarutse ko bofashanya kugira ngo haba mu vy'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri, haba kandi no mu migenderanire muri rusangi, bagarutse ko bovugana bakayaga neza kugira ngo ivyo bihugu ko ari bibiri bigire ico vyofasha kandi vyoterera kiboneka mu migenderanire ya Afrika n'isi, kugira ngo Afrika ibandanye igira ijambo. Yagarutse kandi ku bijanye n'imbona kazoza y'u Burundi, arashima ati burya rero duhiriwe duhishije, twasanze imbona kazoza y'u Burundi ijanye n'igihugu cifashe mu 2040, giteye imbere mu 2060, na twebwe dusanzwe dufise imbona kazoza ifise ico ihuriyeko kuri iyo, kuko na twebwe tugomba yuko igihugu cacu, ibihugu vyacu vyinjira muri iyo ngendo y'ukuba ibihugu vyifashe buke buke, bigatinda navyo bikaba ibihugu biteye imbere. Ati rero iyo mbono turayisangiye. Ni naco gituma rero kuri ivyo nyene vy'imbona kazoza yaciye avuga yuko igihugu ca Algeria gisanzwe gifise imigambi myinshi gisanzwe kirangura mu bintu bijanye no gufashanya, gishobora gukora mu Burundi. Hanyuma ati iyo migambi tuzoyishira muri iyo mbona kazoza kugira ngo igihugu c'u Burundi n'igihugu ca Algeria bibandanye biterera imbere rimwe. Iyo ntumwa idasanzwe yashikirije n'ibaruwa nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye, ibaruwa yarongikiwe n'uwo basangiye amabanga n'amabango, ariwe umukuru w'igihugu ca Algeria. Iryo baruwa rikaba ryari ririmwo ahanini ivyo onyene vy'uko imigenderanire y'ibihugu vya Algeria n'u Burundi yotera ija imbere.